Jesus. Greet the pastor's wife. Greet the elders of the church. Greet the deacons. The mothers. The fathers. The children. The youth. In the name of Jesus. Specifically or specially, the first time I said no red because if I go red. And lastly, and great to put again. I greet in the name of Jesus. I greet in the name of Jesus. It is nice to be here. It's nice to be here. Just like a today, Kajeno, Hara Nama Lemoya Runeri bathu ribupilwe haribonana ribonana malenama hona le ntho e patehileng mo mothong e le moya hona le ntho e ka tsamaisa motho ho tloha mona ho ya mane e le moya hona le dintho e re keke ra di etsa ka ntle ho moya. That's why o le bohlokwa ka matsatsi kaofela o iphe nako ya ho fumaneha ntlong ya Modimo. Hobane Modimo ke moya. Ha o le motho ha o kgone ho tsamaya tseleng ka ntle ho Modimo. Lefatshe re phelang ho lona le kgohlahetse. Lefatshe ya re phelang ho lona le kgohlahetse. Dintho tsa bohloko di kena ka hare family, di kena ka hare lenyalong, le kena ka hare banneng. O re ha o ne o shebile bokamoso bo botle bane ho fihla dintho tsa lefatshe di fikanye dintho tsa hao o sa kgone ho fihlela. Ho bohlokwa hore re batle moya ha o bone mpane re a o hloka. Re ba teng sebakeng sena hobane re batla eno a sa bonweng. Ba bangata ba bonahalang bane ba utlwise bohloko, ba bule ka wena, ba etsa dintho le wena wa etsa dintho kgahlanong le bona. Hona le batho o no tshwarelletse ho bona hore ke tshepetse ho bona bane ka motho sona o ntso atamela ho bona ba tse ba sutha o bile o fihla nako o ipone o le moo mpa le Modimo o re nkeke ka o siya nkeke ka o lesa. Hona le batho ebesibathembile abafa lerato la rune uthando lwethu mpane basiyawukula kodwa basiya ukugula maphilong a rona. empilweni zethu. Hona le batho kukho abantu re ba rata besibathanda mpane hona le ntho ba di siile kodwa kunento abayisileyo silledile
basiye inyembezi. Hona le batho Kukho abantu ba na le depression abane-depression ka baka la batho ba bang. ngenxa yabanye abantu. Mpa le motho Kodwa kaofela kwizinto zonke modimo re ba rate ukuthi gore bathande, ba fele ukuthi rato banike uthando. motho le motho le mong le mong Umuntu nomnye mo nomnye rate a le ka gare ka tlung engaphakathi a le ka ntle o mo bona stratong le ba o entseng noma wenze mo rate thande. re mo re teng ka Jesu Sikendawo sikuyo namhlanje ngenxa yomntu. hona le motho a lla Khona umuntu okhalayo, hona le motho a utlwang khona umuntu bohloko ovubuhlungu ka baka la motho e mong ngenxa yomnye umuntu. ha ya qala jwalo Ayiqala ngapho le nto. e qadile ka lerato Qale ngothando kuqala. qale ka tshepo Qale ngentembeko. e mong a sheba morao Omnye xa ejonge a re emva ne ke sa nahane athi bendingacingi gore ka nsile ukuthi anganshiya. Haleluya. e mong a re ne ke sa nahane Omnye athi khale ndicinge gore ke ka kula uba ndingagula ka baka la gae ngenxa yakho. e mong a ne tsetsa tsebe Athi omnye bendingayazi ka hodisa bana ke le moo uba ndizokhulisa abantwana ba nini. lengele ka ne re bua Kodwa ngexesha besivumelana ne re ka ba sithetha hodisa kaofela bese sizabakhulisa sobabili. mpa le ngolansile Kodwa uye wahamba. ho na le motho Khona umntu ne ke tshepile ha endithembile ke tswa mosebetsing uthi xa ndibuya kapa emsebenzini ha ke tswa sekolong okanye xa ndibuya ha esikolweni ke fihla lapeng xa ndifika endlini ke tlo fihla ebe motho a mphang lerato ndizofika ibe ngumntu endinika uthando. mpa ne ke fihlile a le siyo Kodwa ndifike ngekho, mpa ne mmele o le teng kodwa umzimba ukhona. ho na le batho ba siyo Kukho abantu abangekho, mpa ne ke ba shebile ka leihlo la nako kodwa sibajongile. hore ba teng Siyababona mpa ne ga bayo for ditaba tsa hao for iindaba zakho. ha bayo o tshwara bohloko ba Ukubamba hao intlungu ha yakho. bayo hore ba o tataise mpa ne ka mo mmele Kodwa emzimbeni ba teng bakhona, bayabonakala. wa bua le bona Uyathetha nabo, ba dutse le wena bahleli nawe, ba ne ga ba o kgathalla kodwa banandaba nawe. ho na le batho Kukho abantu ba re tshwanetseng re ba rata esifanele sibathande le be o etsahetseng lefatsheng noba kwenzeke ntoni emhlabeni. bibele e re Izwi lithi ha o ka etsala o nyale uba ngenzeka uthathe o nya kapa o nyalwe okanye uthathwe ke motho a senang tumelo ngumntu ongakholwayo, e re bibele dula izwi hlala se ka molahle ungamlahli. e re dula Ithi hlala. motho ena hana tumelo Lo mntu akanakholo, motho ena hana tumelo ho modimo lo mntu akakholelwa kuthi. bibele e re o kana wa etsahala Ithi izwi lenkosi motho kukuyenzeka ena a pholoswe lo mntu asindiswe ka baka la ngenxa yakho. hao mpa le kajeno Kodwa re namhlanje bona bazalwane sibona re bona abazalwane, bahina sibona abazalwane ba etswa lenyalong ephuma emtshatweni. Yo, Nkosi yami, Jesus. bibele e re Izwi lithi hlala, lithi hlala izwi. ho bohloko Kubuhlungu, wa nyolohe uyanyukela, ditaba di kopane iindaba zidibani. bibele e re Ithi izwi hlala. ho na le boemo Sikhona isimo sa ba motho somntu, motho ha kgone hore a ka tshwarela motho e mong umntu akakwazi umxolela omnye umntu, motho ha kgone ho rata motho e mong umntu akakwazi umthanda omnye umntu. ntho e etsang lerato le be teng Into eyenza lube khona uthando ke moya moya. ntho e etsang hore o kgone ho emellana le dintho Into ekwenza umelane nemeko ke moya moya. o tshwanetse o shebe Funeka ujonge ke moya o feng moya onjani lo o hara tulo ena ongaphakathi kwale ndawo. e ka ba moya ona Ngaba lo moya o etsang re qabane osenza silwe, ke moya o modimo na moya kaThixo na. e ka ba moya ona Ngaba lo moya o etsang re sa utlwane osenza ke wa singavani modimo na kaThixo na. Haleluya. ho
hona le moya Kukhona umoya o ditshila omdala. o entseng Umoya owenze hore batho ba arohane. abantu bahlukahlukane. Hona le moya Kukhona umoya ha se moya wa Modimo ayingomoya kaThixo o etsa hore bazalwane ba sa buisane. owenza abazalwane bangathethisani. Hona le moya Kukhona ha se umoya moya wa Modimo ayingokaThixo ke e mongwe o wona. ipona le betere ho ne le Omnye mongwe. uzibone ngcono Hona le moya ha se moya wa Modimo ayingomoya kaThixo e mongwe a bone a kentse sutu omnye kayinxiba isuti a bone e mongwe a sa kenyang abone sutu omnye ngayinxibanga a isuti bone ka yena o kereke. aqhubumala azibone ngathi nguye. Hona le moya Umoya e se le moya wa Modimo ayingomoya e kaThixo. mongwe a kganna koloi Omnye aqhuba imoto a nahane o hlonolofaditse ho feta e mongwe. omnye azibone ngathi usikelele ngaphezu komnye. Hona le moya e se le moya wa Modimo Ayingomoya kaThixo o etsang motho e mongwe wenza omnye umntu a ipone e ka ga se mongwe. abone omnye umntu ingathi ayonto. Ha se moya wa Modimo. Ayingomoya kaThixo lowo. Re tlo rapela ba eng? Sizothandaza abangcwele Tshwanetse re shebe moya nesijonge umoya o ka hara rona. ongaphakathi kwethu Hobane re le batho, ngoba singabantu we have senses. sinemizwa Kaofela motho, wokumntu everybody wokumntu has a sense. unemvakalelo Sense of sight. imvakalelo yobona A person has a sense of hearing, umzwa wokuva a sense of taste, umzwa wokunambitha a sense of smelling. umzwa wokunukisa. We all have senses. Sinemizwa sonke Everybody has senses. wokumntu unemizwa. Even if someone today is suffering Noba umntu uyahlupheka namhlanje because of sugar diabetes, ngenxa yeswekile maybe it has affected your life. mhlawumbi ichaphazele ubomi Maybe bakho. not sugar diabetes, Mhlawumbi loswekile maybe not sugar diabetes, mhlawumbi yayoswekile but it's some other illnesses. kodwa sesinye isigulo. We are wearing spectacles today Sinxibe izibuko namhlanje because we are helping our eyes to see. ngoba sincedisana namehlo ethu ukuba abone. All of us, Sonke most of us, ubuninzi bethu when we were born, asasizalwa we didn't have spectacles. besingenazo izibuko. Haleluya. So these spectacles, Ezi zibuko they help us ziyasincedisa to see. basibone. So that's why it's so important Lento ke kubalulekile to understand uba siqonde the things of the spirit. izinto zikamoya. That the things of the spirit, Uba into zikamoya we need some eyes sidinga elinye iliso to see. lokuzibona. There are things that we cannot see Zikhona into esingenozibona with these eyes. ngalana amehlo. We need God's sense. Sidinga uThixo bangcwele. We need Jesus in our life. Sidinga uYesu empilweni zethu. We need the Holy Spirit. in our life. Siyawudinga umoya ongcwele empilweni zethu. I said earlier, Ngithe xa bengiqala there uthetha are people kukho abantu who left you abakushiyileyo with pain. bakushiye nentlungu ke. And God uThixo yena wants to leave you ufuna ukukushiya with something else. nento. Amen. It is very important Kubalulekile ke to ngoba understand ukuqonda you are a human being. ungumntu wena. You have weaknesses. Unemposo zakho. You are a weakling in some areas. Ungumntu onemposo kwezinye indawo. That's why when we sing, Yilento sithi xa sihlabelela sithi siyahluleka Nkosi. we say we are weak, Lord. We are not encouraging Asikhuthazi the bad things that we are doing izinto ezimbi esizenzayo or the bad things that we intend to do. or izinto ezimbi esifuna ukuzenza. But we say, Lord, Kodwa sithi Nkosi with you, wena xa ukhona the situation will change. imeko ingatshintsha. I am a weakling Ndiyahluleka when I'm alone. andindedwa. But when you are with me, Kodwa xa ulapha Yesu the things that I do when I'm izinto alone, endizenza xa ndindedwa I don't do them andizenzi. because of your presence. Ngenxa yokukhona You kwakho. change me. Uyanditshintsha. You change my Utshintshe nature. ukwenza. You change the way I talk. Utshintshe indlela You endithetha change the ngayo. way I walk. Utshintshe indlela When you are present, Xa ukhona Lord, Yesu things change. khona utshintsho.
change. kukhona utshintsho. The song that we sing, Ingoma esihlabeleleyo when we sing Yahluleka, asithi we are weak Lord. it does not encourage us Ayisikhuthazi to go and do wrong. ukuba siyokwenza okungekho right. It does not give us some extra leg Ayisiniki eminye imilenze to boast about the evil. ubana siyichayise But it is a prayer kodwa umthandazo that says, Lord, othi Nkosi I need you. ngiyakudinga I can't do angikwazi ukwenza without you. ngaphandle kwakho. Haleluya. We need a deposit. Sidinga ukufakwa The deposit from God. sifakwe into esuka kuThixo. Remember, people also deposited. Khumbula abantu bafakile nabo. There is flesh Kukhona inyama that has deposited, efakiweyo that deposited pain in our lives. efake inhlungu empilweni yethu. So we need a spirit Sidinga ke umoya that will change the situation. ozotshintsha imeko. There must be a U-turn. Kube khona abasijika. There must be a cul-de-sac. Kube khona abasijika khona. There must be a point Kube khona indawo when I say, abasifika khona sithi oh, God, uThixo ke lona. there must be a time. Kube khona ixesha. Remember, say, Khumbulani we bantwini. always say, Simane sisithi it is because of the father of my children. kungenxa katata omntanami. It is because of my wife. Kungenxa It kankosikazi. is because of my husband. Kungenxa It komyeni. is because of my children. Ngenxa yabantwana It bami. is because of my neighbor. Ngenxa kammeli It is wami. because of my friends. Ngenxa yethobi. It is very important Kodwa kubalulekile. because when change comes, Utshintsho lufika. you will see the footprints Uzawubona. and say, Uthi ke ngoku. this is God. Haleluya. This is God in action. Kodwa uThixo lona esenza. No man can do this one. It is God. I cannot forgive you, Angikwazi ukuxolela but wena. God can make me Kodwa uThixo undenze. to forgive you. Ndakuxolela. You can't forgive me, Awukwazi ukuxolela. but because of God, Kodwa ngenxa kaThixo. you forgive me. Uxolela. There are things that happen. Zikhona izinto ezenza. I say, I see the footprints of God. Uthi ndibona amanyathelo kaThixo. Because me as a person, Ngoba mna njengomntu I wouldn't do this. bendinoyenza. Me as a person, Nango kwam just have a picture. ndiba nombono mamkholi. Have a picture. Ndiba nombono. Umthwalo. Haleluya. Umthwalo. A note. Have a Haleluya. picture of a note. Ndiba nombono womthwalo. A note. Umthwalo. Have a picture of a note. Ndiba nombono womthwalo. Of a person coming to Unesiza kuwe. you is in pain. Kuba kabuhlungu. These people or this person Lo mntu has messed up your life, usekabuhlungu. has taken everything. Yake yonke into kuwe. But the person comes back Uyabuya lo mntu. and say, forgive. Ndimxolele. I want to be back to your life. Uthi ngifuna ubuye ebomini bakho. There are things that you can do Khona into ongakwazi uzenza. because you are a human being. Ngoba umuntu wena. But because of God, Ingathi konke you'll be able to. uzokwazi ubethula. Haleluya. Because of God, Ngenxa not because of you, Hayi ngokwakho. not because of your strength, Nothi ngenxa yamandla akho. not because of your education, Nothi ngenxa yokufunda not kwakho. because of your money, Nothi ngenxa yemali yakho. not because of your knowledge, Nothi ngokwazi kwakho. but because of the divine appointment. Kodwa ngenxa yalo uphele. You'll be able to say, Uzakwazi ukuthi ngixolele. just imagine Awufana ubone a person umuntu who left you oshileyo being sick, ugula and the person comes back abuye lo muntu saying, forgive me. athi ngixolele. I want to be in your life. Ndiyafuna ukubuya ebomini bakho. Don't tell me. Just think of a person Haleluya. coming to you. Bone lo muntu siza kuwe. This person does not deserve forgiveness. Lo muntu akafanelanga abe uyaxolelwa. No, according to a person, Ngokokwakho does not deserve. lo muntu akafanelanga. The person has done every Lo hell. muntu uzenze zonke into ezimbi. Though you don't know hell, Ngoba awusazi soko. but you are able to say, this one did hell to me. Kodwa uthi lo undifake esogweni.
Just imagine when the person comes Ngibone lo muntu esisa. and say, forgive me. Ngibonele before. Will you forgive that person? Ungamxolela namhlanje. It is only the divine appointment. Udinga lo mandla suka phezulu. Kuphela. The power of the cross. Amandla omnqamlezo. It is only the power of the Udinga amandla omnqamlezo. There are things that we must do Khona into ekumele sizenzile. just because of the power of the cross. Ngenxa yamandla omnqamlezo. Jesus. And you must be open. Kufuneka uvule kakuhle, You must be open ucace, to tell the person, ucelele lo muntu ngokucacileyo with me, ukuthi mina ngokwami I will do it bengingasoze ndiyenze because I'm a human. ngoba ndingumuntu. I do it Ndiyayenza ke because of God. ngenxa kaThixo. I love you Ndiyathanda wena because of God. ngenxa kaThixo. But I wouldn't love Kodwa bengingasoze ndikuthande if it was me uba bekusiya ngokwami because I don't have that love. ngoba nalo uthando mna. It is only God. KungoThixo kuphela When I walk, xa ndihamba He makes me to. ondenza ndihambe. When the day comes, Xa ifike imini I don't know. The Bible says izwi lithi each and every day yonke imihla it's got its own troubles. usuku nosuku luneengxaki zayo. But when I think of troubles, Kodwa kanzika I ngengxaki think of you also. ndingana The ngawe things that you have done to me. nezinto zenze kumbi. It makes life to be difficult Ibenza ubomi bube nzima to enter into my tomorrow. ukungena kwingomso But I'm lam. entering my tomorrow Kodwa ndingena kwingomso lam because of God. ngenxa kaThixo. With senses. Ngokwemizwa yethu Let me tell you a story. mandikuxelele ngokunyanisekileyo What we bantu. have seen, Le nto oyibonileyo, what we have heard, le nto oyivileyo, what we have touched, le nto oyibambileyo, what we have smelled, le nto oyilungisileyo, and everything, nayo yonke into it reminds you of yesterday. ikhumbuza izolo. Everything Yonke into that happens. eyenzekileyo. Paul says, Uthi uPawulos I've run the race. ugqatso ndulubalekile. Remember, I must finish the race. Funeke ndiyigqibile. I'm running the race. Ndiyalibaleka ke ugqatso But my goal kodwa ndijonge is to finish the race. ukuba ndilugqibe In order for me to finish the race, ukuze ndikwazi ke ukufikelela phaa I ekugqibeleni. must keep the faith. Funeke ndigcine ukholo. There are things Zikhona izinto that need the invisible ezidinga in the ukungabonakaliyo visible world. elizweni elibonakalayo. There are things Khona izinto when they happen, ezixa zisenzeka they need you and I zidinga mna to nawe keep the faith. sigcine ukholo. We must keep the faith Sigcine ukholo in order to finish the race. ukuze sigqibe sifike ekugqibeleni. And when we finish the race, Asigqibileyo ke bazabane ugqatso sifikile kulo. Khona ke sithaba. when Hallelujah. I finish the race, Asigqibile ke bangcwele. there is a crown. Sikhona isithaba. Amen. When I finish the race. Asigqibile ke ugqatso sulufezile. But before anything, Phambi kwento yonke ke I just put Umkhonzi here bendimisa umkhonza apha and said, hold. athi bamba. Remember when you're holding the cross, Khumbula ke xa ubambe emnqamlezo the race is not yet done. awukaqali ke ugqatso. Things are happening. Izinto ziyenzeka. You are aging. Uba mdala ngoku. Things are happening. Izinto ziyenzeka. Others repeat themselves Ezinye ziyaziphindaphindisa in your life. ebomini bakho. As you move, Njengohamba nje raising children, khulisa abantwana. things are happening Izinto ziyenzeka in your life. ebomini bakho. And at that time, Ngelo xesha ke when all is happening, xa konke kusenzeka you are carrying the cross. uba ngumnqamlezo. And when you are carrying the Xa cross, uthwele umnqamlezo you have life to live this side. kufuneka uthi In the flesh, you must live life. funeke uphilile enyameni. And spiritually, Ngokwasemoyeni you must also live. funeka uphilile. But in order for you to live, Ukuze ke uphile keep the faith. gcina ukholo. Things don't favor you. Izinto azihambi kakuhle Then don't go your direction. Okay. azihambi le ndlela ufuna But ngayo keep your faith. gcina ukholo. When the day, Xa imini
When there is light, kukhanya but you see darkness. kodwa ubona umnyama There is light. ukhona ukhanya You see other people ubona abanye abantu walking in the light, behamba ekhanyeni but you see darkness. kodwa wena ubona umnyama In your life, empilweni yakho keep the faith. gcina ukhona Jesus When you don't have anything xa ungenanto in your pockets, epokothweni yakho when people are busy buying abantu bethenga bona and you can't buy now, akwazi uthenga ngoku I want you to understand. ndifuna ke uqonde I say ndithi you can't buy now. akwazi uthenga ngoku Let me repeat again. phinde I say ndithi you can't buy akwazi now. uthenga ngoku When I say now, kanti ngoku now there is tomorrow. yes bakulongomso But what you need to do, wathi ndefuna kuyenzile keep the faith. gcina ukhona Amen. Keep the faith. gcina ukhona gcina ukhona Galatians chapter 5, verse 22. Amagalati chapter 5 siyathandaza Galatians chapter 5. haleluya These fruits are not found eziqhama zifumaneki in the flesh. enyameni These fruits are not found eziqhama zifumaneki in education. emfundweni These fruits are not found eziqhama zifumaneki in your bank account. kwiakhawunti yakho yasebhankini These fruits are not found eziqhamo azifumaneki in your status in the community. ekwaziweni kwakho ekuhlaleni These are the fruits ziziqhamo of the Spirit. zikamoya These fruits eziqhamo are not being controlled azixhomekekanga to your mind. engqondweni yakho These fruits eziqhamo are not dependent azixhomekekanga in your senses. emizweni yakho These fruits, eziqhamo when they come, azisiza they fulfill zivisa zigcwalisa the will of God in your life. intando kathixo ebomini bakho These fruits, eziqhamo they don't look at your face. azijongi ubuso bakho They don't look at your age. azijongi iminyaka yakho Amen. They don't look at your blood pressure. azijongi ipressure yakho They don't look at your sicknesses. azijongi nezigulo They zakho don't look at what you have lost yesterday. azijongi nento ongakhange uyifumane izolo They don't look at what you don't have. azijongi nento ongenayo But these are fruits of the Spirit. kodwa ziqhamo zikamoya God deposits these fruits thixo uyazifaka ngokwakhe to those who believe. wabo bakholwayo When you believe, awukholwa the first fruit qhamo sokuqala is love. luthando You love, uyathanda not because. Amen. hayi ngokuba You love, uyathanda not because you've heard things. hayi ngokuba uvile You love, uyathanda not going back ungabuyeli emva to the generations. kwizizukulwane I was watching on TV. ngejonge phaa etv I don't know. I think you watched this on TV. nawe uyejonga itv When the Chinese, xa amatshayina they grow up, ekhula they see what the parents are doing. bajonga abazali benzani And in China, we know China by karate. tshayina ke siyazi ngekarati So when the child grows, xa umntana ekhula you find the other day when he's an old man, xa mbone indoda endala he goes to a certain family uyakona usapho and says, your father athi utatam did this to my father. wenza le nto kutatam Today I'm coming back namhlanje ndiyabuya to pay revenge. ndizodwaqubisana nayo yonke loo nto ndibhatalisa le nto wayenzayo utatam There are things khona izinto ke that are passing ezigqithayo to the generation. ziphinde kwisizukulwane ngesizukulwane Sometimes we fight battles. ngelinye ixesha ulwa imfazwe For example, umzekelo child usitshaba mamkhulu can fight his mother's side. angalwa iimfazwe zakho It doesn't. iyenzeka ke loo nto When the father of this child xa utata kasitshaba comes, esiza then Shaba will say, athi usitshaba remember that month when you didn't pay me? Give my uyakhumbula ngoku mother. ungakhange ufumane imali Amen. In life, ebomini ke things they pass. izinto ziyagqithisela It's like sicknesses. fana nosigulo esi Sicknesses do pass. ziyagqithisela ziyagqithela It is very important then kubalulekile ke
We must come before God. uze kuThixo, We must come before God. uze phambi koThixo. The Bible says, Ithi izwi lenkosi, we saw the blind man. ayibona The blind man. indoda ifama, The man wanted healing. le ndoda yayifuna uphiliswa. There are men who had leprosy. Kukhona amadoda ayineqhenqe, They needed healing. ayefuna uphiliswa nawo. There are those who are demon possessed. Kukhona nabaya babe nedimoni, They wanted healing. babefuna uphiliswa nabo. These people were in need. Babedinga into ababantu. But the only thing Kodwa inye into that made them to receive, eyenza abafumana, the Bible says, ithi izwi lenkosi, when Jesus ba uYesu saw their faith, ebona ukholo lwabo. Jesus. Amen. when Jesus Ba uYesu saw their faith, ebona ukholo lwabo. this is not in the world to come. Le nto ayithi ilikutayelisayo, This is not in heaven. ayikho sezulwini, This is here. ilapha. The need is here. Isidingo silapha. When Jesus Ba uYesu saw their faith, ebona ukholo lwabo. keep the faith. Abona ukholo lwabo. Keep the faith. Gcina ukholo. Keep the faith. Gcina ukholo. In the point of need. Udinga kanye kulanda yokudinga. Keep your faith. Ukholo. When you need something, Awudingi into. keep your faith. Gcina ukholo. The Bible says, Ithi izwi when lenkosi, Jesus uYesu saw, he said, according wathi ngokokholo to your faith. lwenu. There are things saints Kukhona izinto that we're abangcwele supposed to receive ekumele sizifumane in this world kweli lizwe because of faith. ngenxa yokholo lwethu. Haleluya. Haleluya. The Bible says we'll be rewarded. Ini ke izwi lenkosi silovuzo. There is a guy in the Bible. Jesus. Thomas. Yeah. What's in? Esandla kwami. Abayikho lenkosi. Ithi iBhayibheli they overcame Ithi babeyisile by the word of testimony. ngenxa yezwi lobungqina. When testimony comes, Ubungqina busiza, that means there's something that you see. khona ke into oyibonayo. No, let me repeat again. Ndiphinde ke bangcwele. The Bible says Ithi izwi lenkosi they overcame the devil babeyisile bona usathana by the blood of the Lamb ngenxa yegazi and lemvana the word of testimony. nangezwi The lobungqina. blood of the Lamb Igazi lemvana unite us liyasidibanisa with Christ. noKristu We Yesu. become one Abanye with Christ. noKristu Yesu. No matter what is happening, Makwenzeka ntoni, I don't look back, andijonge emva, but what I look at God ndijonga kuThixo. and say His covenant. Yithi isibamba inqobiso wakhe It has. usenze sababanye. Your child is always Umntanakho mama uNgozi always iyaba umntanakho. Even if your child can be 60, Noba ngana-60 mama uNgozi umntanakho. your child is your child. Umntanakho. Amen. Even if your child can walk in the street Noba ngahamba phaya esitratweni without food, ecela ukutya enganakutya, that child is your child. ngowakho mama uNgozi. Even if your child can do whatever, Noba ngenza ntoni, the people will still say, abantu bazawutsho nabo this is your child. bathi umntana mama uNgozi. Because of blood covenant. Ngenxa yegazi The blood elidibanisayo. covenant. Ngenxa yegazi elidibanisayo. God uThixo cannot leave us. akakwazi ukusiyekela. Cannot leave us. uThixo akanosiyekela, Cannot forsake us. akanosishiya Because of the blood. ngenxa yegazi. We overcame already. Soyisile By the blood of the Lamb. ngenxa yegazi lemvana. All of us Sonke bangcwele who believe. abakholwayo, Don't check your bank account. sujonge i-akhawunti yakho, Don't check what you don't have. sujonge into ongenayo. Those are senses. Imizwa leyo, Those are senses. imizwa leyo. But keep your faith. Gcina ukholo, Keep your faith. gcina ukholo. If Mama Tisu, Uba mama Thisu, if God didn't give you a Mercedes Benz, uThixo akunikanga iMercedes Benz, don't worry. suba na stress. Don't worry.
bana stress. You don't measure God by Mercedes Benz. Awulinganisele uThixo ngeMercedes Benz. Can you see how I'm sweating? Uyandibona ndile njani? Because I'm always in the car. Kuba solo ndisemotweni. I'm driving. Yaqhuba. The one who's always walking Lo solo ke hamba. is healthy than me. Uphilile na. Because the person is walking. Ubuyazihambela. So how do you measure God with things? Ukhombela njani uThixo nento ezibonakalayo? Why do you measure God? Utheni lento ukhombela uThixo umlinganisele nefriji yakho. There are sicknesses. Khona isigulo. When the doctor will say to you, Azawuthi ugqirha kuzo. put that thing in the fridge. Siyityala ndiba ifriji. So you don't measure God So umlinganisele ke by uThixo senses. ngemizwa. There are things Khona izinto that we do, esizidingayo but they're not good. kodwa zikhona nathi. There are things Khona into esizidingayo that we need. esizidingayo There are things that we want. kunezinto esizifunayo. There are things that are wanted. There are things that I need. Khona ezi zizidingo zethu nezisifunayo Don't thina. drink. What I don't have Into endingenayongo must not discourage you akufunekanga indenze ndingabi namandla from not worshiping God. okumkhonza uThixo. I didn't have the car, okay. Bendingenayo imoto, I have the car now. nemoto ngoku Did I know that? khange ndiyazi loo nto. What you don't have, Le nto ungenayo ngoku don't measure yourself by it. suzilinganisa nayo Because tomorrow kuba ngomso you might have it. uyanayo. Hallelujah. Amen. I was working in Pick n Pay BendisePick n Pay the other time. ngenye imini Walking, I didn't have the car. ndihamba I didn't have a driver's license. ndinganayo I ndilayisensi had to have now. nayo ngoku. I didn't have the car. Ndingenamoto, I didn't have the driver's license. ndinganayo ndilayisensi. I listened to other pastors. Ndamamela abanye befundisa. I listened to the other lady in Joburg. Ndamamela nomnye usisi eRhawutini. This is true, Rosalie. Into eyenzekayo ke le She bantu. said, how can you say the child of God? Wathi utshintshani uba umntana Thixo But you don't have a car. ungenayo nemoto. You don't measure God Awulinganiseli uThixo by what you have. ngento nayo. Because what you don't have, Le nto ungenayo ngoku you might have it. unganayo ngomso. Even if you don't have it, Noba unayo, your children may have it. abantwana bakho banganayo ngomso. Sometimes they will have it Yinto esifazana abaye nayo in your absence, ungekho wena. but they will have it. Kodwa bazoba nayo. But it is very important Kodwa kubalulekile ke when we go to God. asiya kuThixo. The Bible says, Ithi izwi the fruit of the Spirit iqhamo zikamoya is peace. luxolo. You must have peace. Ibe noxolo. Just read it, Mother. Galatians chapter 5 verse 22. Ngesona esomoya isikhamo uthando uvuyo uxolo. Amen. We continue, but it's love. Joy. Come along. Come along. Okay. It's love. Uthando, And what? No, English. Just speak English. Love. Joy. Peace. So that means we must have peace. ithi into nto ube nazo ezinto, Let me have peace. mandibe noxolo. Even though I don't have. Noba nanto, Let me have peace. mandibe noxolo. Even if I'm sick. Noba ndiyagula, Let me have peace. mandibe noxolo. No matter what is happening. Noba kwenzeka ntoni, Because this is not measured le nto ayilinganiselwa by what you see. nale nto ibonayo. In closing sense, Savala njalo ke bantwana. I'd like to show you. Unokuthi kuni, Please read the book of Galatians fundani incwadi yamaGalathi, and see the fruit. nibone iqhamo. Fruit the corner. Ayikhona. Fruit. Please, what is this? Fruit. Manto. Manto. Hallelujah. Amen, Fruit. All the time think of this. The fruit of the Spirit. You don't pay for them. You don't pay. It's by grace.
It's for Sherry. It's for Sherry. The fruit of the Spirit. Carlos mentioned as well. Carlos mentioned more. Can you see? Jongani, this is something that you must share. The fruit of the Spirit, Pastor, is for sharing. You cannot spoil them. Please read them. Just read. It's love. Love. That means Mashe love. Yes. Take this other We need to share, not to be angry. We need to share. Can't you come see your mama? Ungathi la Christmas abafundisa akafumani. No, it does happen. So, okay, come again. Self-control, self-control. You understand? God is the fruit of the Spirit. You are being given. But I must control myself. Uma Jay, yesterday she saw shoes in the car. And then she says, Vulani, why are your shoes in the So that's why it's so important, Mamudala. When they see this woman, she's beautiful. Amen. She's beautiful. She's beautiful. And natural but beautiful. Yeah, Mama Salat. The Bible says, it's the fruit of the Spirit. Self-control. Did it? With him. It's a fruit of the Spirit. You never think I take a couple of hours. I can't drop. Oh! Yeah, what? It's not the boat you have. What's the thing? You only eat the spirit. Have a food of the Spirit. So, you think about what you don't judge yourself. Don't judge yourself. Repent from. How do you repent when you self-control? It's true, how Uchilo. Mamela ke. The fruit of the Spirit. That's what you can do. That's all we are going to close now. We are going to close. We'll have a business. We'll have the business. That's alone. We'll have a business. We'll be cleaning houses. I'll be the manager. Self-appointed. It's going to end 250. Now we'll end 250. So we're working together. Yes, no partners, but my shares are
Those are the ideas. What you go we do everything. This morning I woke up. I cleaned the windows. I cleaned the car as well. So we're gonna do this. But everything that we do, when you go with Mama Tupe Enge. So in other words, anything that attacks you, self-control. Barcelona, in everything that happens, self-control. In church, Amen. Barcelona, it's not it's not right. Tadano not for this. I'm alright. I'm short. I'm alright. Tadano not for this. I call right. You put the phone chair in the car. Self-control. Mama. Self-control. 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 Amen. Zenzekile izinto emabakini. Ngicela kwinto yonke. Even if you were part of that, just say stop. Self-control. How to self-control? How to self-control? Because how cool up here? Ukona abantu abaninzi bakwesa emotweni. Labo kuba nje ukuba mkhulu. Yababa zamani. Noma kufika isilande singani bamthandeni. Self-control. Amen bathandekayo. Mamelani ke bazalwane. Something that something I attend the family. So they decided to in closing. When going to self-control, I went to number 2, you're not better than others. Uzofundisa lonke na. Alibona igama lakho. Xa ejongile bona ukuthi uyakwazi. Usho nawe uyakwazi. Lelo umuntu akajolile la matcha pha. Manje abantu benza njengejoli. Ne? Into enza ijoli funeka bayenze. Xa lithi left right, xa lithi left right. Bakuba lo bamekile inyawo lakhe bengalingani nelinye. Ngoxa esithi onke bathi Lima, who come then?
balithi kangatsho andinafuna abalithi balida everywhere abalithi everywhere jonga kuthiwa xa uziva uba ustrong wena nakuwe akaguli lo mntu qha iinyawo zilingani ngokunayibafaka esithi onke so yonke into esiyenzayo abazalwane nomntu umntu uzoyenza ne mamelani ke in closing xa sizothandana as I was in Pick n Pay, no driver's license, no car, no money. Get I was they say genetic and Pay. Andiyazi, bendothenga sakumbe lothenga ntoni. How's you fasting Nale is part of the where you Yes. I met this lady. She said to me, I saw you drive the car. I didn't have a car. I didn't have money. But she said, I saw you coming out of the car, getting into Pick n Pay. And I'm never just going to taxi. That's enough. Don't measure yourself by what you do. When people speak life to you, Yes. Amen. When you also speak life to other people, even when you pray, no matter how sick is the person, you say, we pray for you. You also don't say it. You don't say die. But the person is very sick. But you pray for healing. So no matter the situation, pray. When she cheats on me, the person who is to offend is now I must forgive her because she repented. And I must welcome her because she repented. But if she can't repent, that's how it's going to happen. God, the Bible says forgive. You can't forgive me but avoid me. The Bible says even when you offer, before you come and offer, it God make peace with the person that you are at loggerheads with. Peace is free.
abathe bashiya okanye bashiywa ngotata okanye umama. Amen. Peace. Little peace. And that's get also 34 for the Amen. And as I can look at my psychological of fostering. I'm over sitting your man, mama. You don't say that. Yeah, forget. In closing, utata when he got the pensions. Lotata ushiye mama wekhaya. Wahamba nama 2000. Kama nama 2000 jonga lihambi ixesha. Imali yepenshini yaphela. Yaphela imali yepenshini ne? Xa igqiba ukuphela imali yepenshini, wathi lo sisi phuma apha kwam. Izinto ebezithenga lo mama ebebhalisa ngantoni? Ngaye cash. Uyakuthi alibhangile 2K. Mamela wafonela u-X wakuthi lo tata ndithengwe ndini ezibini. U-X ke ngokufuneka thini? Nyamaza u-X ethini. Funeka azothatha izinto ne. Wafika wajonga ukuthi mama masijonge ukuthi unamalini before uthenga utata ebenamalini. Le mali ethenga apha iphume phi wajonga yonke into. Wafumana ukuthi iphume kulo tata wathi mama siyalayisha. Malaysia. Now, utata behambe yamgxotha yi-2000. Ucinga bani? Lo amshile. Uza nantoni? Nomthwalo. Hayi, zonke zilapha. Xa efika phaa kulaa mama, yazi mama wathini? Lo mama wathi xa efika wathi indoda. Uthi lo mama wexa ndithi uyathi ukuthi mama ndivile isitori whatever. Uthi lo tata ukwayo. Bazalwane, it's a true story. Uthi kukwayo impahla zakhe mazingene kwayo. Bazalwane, xa ungumzalwane usaziphileni. Uthi xa ethetha uPawulosi wakhe wahlala phandle. It is no longer me who lives, but Christ. Bazalwane, do you know that khona laba bantu abenza izinto, but now funeka ujonge uba umuntu angabikho abusive in such a way that akusengcwabeni. Because ngokomthetho like umzekelo banesento ukuthi once you do something, you're being taken to that center because you are funny, emotionally. But xa esebuya engathi urayithi, the Bible says forgive. Kaloku awumaza ndithi mani. The Bible says forgive. Mama ukuthi ndiyambalisela ukhona lo ukuthi awufunyana. Nithi right. Yeah? Well, kuthiwa yikho bathi phaa kuhlobeni ayikho into kuthiwa yi-right handed. Kuthiwa yikho into enjalo. Lowa kuthiwa wayifunyanwe enegazi. Kuthiwa red handed. Wayifunyanwe wayibulala. Kuthiwa we found him red handed. So izandla bezitani bezinegazi. Noba umfumene endlini ephuma xa ebuye sithi hayi ngendimi lo. Yes, umsekelo. Uyazi ukuthi aphike. Waphike uba umuntu uthi ayikho loo ndithi ayisokusho babe nomdibasa nalo muntu. Athi umuntu hayi ndini. Athi hayi ndini.
bazalwane bangapha abantu abayikhodi phaa kuthiwa ufunyanele into enjalo hayi khafaidi baninzi iyavakala noko kokuba ufumane into the Bible says forgive. The fruit of the Spirit, you must have peace. How's when the peace must come? Amen. What are the guy? Close maybe now. As we pray, saints, it is very important to understand that we will forgive. We must also forgive. We were forgiven. We must also forgive. It is not conditional. No matter what they've done. Even if they can take the whole money and go and eat it, when they come back, forgive them. No matter what they've done. The question is, do you want to be forgiven when you've done something? If you want to be forgiven, forgive also. In closing, the Bible says in heaven will be rewarded. Will be rewarded. David says, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. So there are things that we must get in this world. And we must go to our Father. We must speak of our Father. He's the provider. I know sometimes you don't see. You don't see ahead of you. You don't see the future. There was a time when Abraham, when he didn't see the lamb, but he allowed God to lead him. Even the child asked him, I see wood, but I don't see the lamb. You only said to him, God will provide. It is very important then to know that God will provide. Not in the world to come. I'm talking about as we are living. As Mufundisi was praying, she said during fasting, when we finish fasting, we'll come back and say thank you, Lord. Because there are things that we'll see. There are doors that will be opened. In this land. In this year. In the name of Jesus. If you don't get it this year, it's going to happen next year. Just like the Indian shops. They write cash today. And credit tomorrow. When you go tomorrow, you see buy cash today. And credit tomorrow. When you go the other day, you see buy cash today. And credit tomorrow. So that means to them you can't get the credit. To them. But to God, will always provide. He even says, I pass it to the generations to come. But it is not wrong sense to ask God to send them today. It is not wrong. When you have a need now, you say, Father, I need it now. If you didn't get it now, you come back tomorrow and say, Father, I need it now. If you don't get it tomorrow after tomorrow, say, Father, I need it now. He says, as cruel as you are, when people knock at your door, when they keep on knocking, when they keep on knocking, you open the door. Who is God to us? Let us keep on and knock. Let us pray. Father, in Jesus' name.
Counting down deal more. I'm doing more. Counting down deal. Jonga, the Bible says we don't live by sight. Yes. The end result of living by faith is to see. Amen. The testimony is what you want to see. But you're not dependent on what you see. Amen. Just say I receive. I receive. In the name of Jesus. In the name of Jesus. According to my prayers. According to my prayers. The Bible says, The Bible says, when he saw their faith. When he saw their faith. When he saw their faith. Yes. Bazalwane, I want to repeat myself. I need a house. Amen. I need a house. Amen. Bazalwane, I need what? A house. The house is not a spirit. Yeah, but I'm asking someone who is a supernatural God. Yes. That somebody that I don't see. I ask something that I see. By faith, Bazalwane. Amen. By faith. Amen. In closing, when you are in closing, in closing, the prophet says, mention it even if you don't say it. Yes. If there are troubles in your life, just tell God. Even when you are amongst people, but don't say it loud. But inside of you, say it. Amen. Say it as it is. I don't see a way now. I see the ocean. I see the Egyptians behind me. There's an ocean. There are Egyptians. By the sides are the mountains. I don't know what to do. Be open to God. Yes. But it's not wrong to say I don't want to die like this. It is not wrong to say change my situation. Even if you give me an idea, sometimes money won't come as it comes. Yes. But it will come as an idea. That says go and clean the house. Go and clean that yard. Or go do ABC and D. So God always provides. Daddy, we will adopt your children here. What we also. There are two children who are cleaning in this one. Sis Anna, Sis. They are maybe 350.
200. Angabe yabolekana le 200. So ijob esifumanayo siyababiza nisibize bazalwane. Amen bathandekayo. Siklina indlu, spring cleaning. Yes. Amen bathandekayo. What you might need to do wena kulungisa ipokotho. Kuyavala bazalwane. Ngale biza. Ngiyatseba wathi bawucleaner wakhona wenza into tsa hao. Bathi kube umlungu. Kube basi ngoti that's the man. Kuyavakala bazalwane. So kwinto yonke bazalwane God will provide. Amen. Amen bathandekayo. But then into ndithetha ndithi an idea, it could be something. But nikhumbule ikhona le Abraham didn't have. There was no land, bazalwane. There was no land. Umamutu, kalbe unisi. Uthembile ukuba nge-15 something years. Andithi usisanathi zi-15 for zi-20 zi-25 for God. Month end for God. That's umzekelo. Iyavakala. So your language must be different from the language kaMamuti. And say God will provide. Yes. Amen bathandekayo. And then you come forward. Amen. Ndithi ukuthi ungamphumela utata yena naye akafumani uyavimba mama jonga abazalwana even if there is no source. Amen bathandekayo. Ndifuna umxelela something bazalwana. Bendizihambela bekunini last week andithi ifowunini yam 500. Bendingayilinde bendiyilinde nomsale bendiyicelile khange ndiyicele andiyicelanga. Kuyavakala bazalwane, let us live life That's beautiful. Amen. by faith.